Malaví á meginlandi suðausturhluta Afríku og liggur landið við hliðina á Tansaníu, Mósambík og Zambíu. Malaví eitt fátækasta ríki í heiminum. Landið ekki mikið stærra en Ísland að flatarmáli og búa hérna tæplega 19 milljónir manns. Ég í Malaví út því að ég að vinna lokaverkefninu mínu í klínískri barnasálfræði. Árið 2018 fór ég með pabba mínum til Malaví í fyrsta skipti og ég vissi rosalega lítið þjóðina. Þegar ég kom hingað þá heillaðist ég af bæði land og þjóð og komst að því að það ekki mikil sálfræðiþjónusta hérna í Malaví. Þar svona kviknaði áhuginn minn. Út frá þessu öllu fór ég að kynna mér betur sálfræðiþjónustur og sálfræðiaðgengi hérna í Malaví og komst að því að það bara mjög ábótavant. Cerebral malaria ein tegund af malaríu þar sem að malaríusníkillinn fer upp í heila og myndar heilahimnubólgu og cerebral malaria kölluð heilahimnubólga af völdum malaríu. Þessi tegund af malaríu kölluð líka svona severe malaria eða alvarleg malaría og þarf oft meira inngrip til að meðhöndla þessa einstaklinga heldur en þá sem að fá bara þessa hefðbundnu tegund af malaríu. Og einkennin oft miklu alvarlegri hjá þeim sem fá heilahimnubólgu af völdum malaríu. Við erum búin að vera að setja í svona 3 bunka, alls svona gjafir sem við ætlum að gefa 2 barnaheimilum og 1 skóla. Og þetta sem sagt allt gjafir sem við fengum frá rekstrarvörum. Þau voru svo góð að styrkja okkur með bara bókum og pennum og alls konar dóti. Og við erum sem sagt að fara á fyrsta staðinn á morgun, þá erum við að fara í skóla. Hvernig gekk? Það gekk ótrúlega gaman. Mjög þakklát fyrir gjafirnar. Hvort heldur það sé verra þegar að köngulóin ennþá á staðnum eða þegar hún farin af staðnum? Þetta ekki alveg átt þetta könguló eða? Þegar við fórum á Stega Kids, það var ótrúlega skemmtileg líka upplifun. Það var svo gaman líka að sjá hvað ein hjón eða einn maður bara getur gert ótrúlega mikið fyrir líf margra barna. Það var ótrúlega gaman að fá að kynnast þessari starfsemi. Maður fær bara svona gott í hjarta að hugsa þetta. Við fórum í heimsókn til Stega Kids sem heimili fyrir börn sem hafa lent í bara alls kyns óþægilegum aðstæðum, svo sem að vera borin út, vera vanar skilin eftir á götunni eða bara búa á götunni, eða lent í líkamlegu, kynferðislegu eða andlegu ofbeldi af hálfu foreldra sinna og fjölskyldu. Inn á þessu heimili eru 74 börn. Þau eiga sem sagt pappa sem heitir Godnós og mömmu sem heitir Helen og þau eru búin að taka þau að sér. My name is Gift Thompson and I've been here at Stega since 2013 up to now. My name is Abigail Banda. I've been here for 2 years now. The reason why I ended up at Stega was because I was in the streets. So while I was in the street, I met Godnós, who is the founder of Stega. Because of some problems that I was meeting while I was at my real home, I was just dumped somewhere. I went to the police station where they took me here. My name is Godnós, the founder and the father of Step Kids Awareness Organization. At Stega, we look after our vulnerable children. We take them right away from the street
and rehabilitate them, encourage them and send them back to school. And we also have some children who have been dumped, neglected when they were 2 months old babies or 1 week old baby. And we have some other children who have been sexually abused, and some of the children who are rescued from human trafficking. Það var einn strákur sem að Godnós sagði að væri með mental illness. Hann gat ekki sagt neitt hvað væri að. Hann fór með drenginn á spítalan, en spítalinn sagði við getum ekki gert neitt. Ég hitti þennan strák og ég sá alveg að það var eitthvað svona þroskafrávik hjá honum sem að væri svo auðvelt ef þau væri með einhverja þekkingu á því hvað væri að, hvað væri hægt að laga, hvernig væri hægt að aðstoða hann, að það væri svo auðvelt að hjálpa honum. Og þetta bara sýndi mér svo mikið hvað í rauninni það vantar sálfræðilega aðstöðu hérna inn. I'm proud to say that from 73 children that I'm taking care of now, 14 of them, they're in different universities, and some of them they're in secondary schools, primary schools, and nursery school. Thank you so much. Til þess að mega gera þetta verkefni, þá þurfti að fara í gegnum siðanefnd þarna úti. Og það er aðeins meira en að segja það. Það eru 2 siðanefndir í Malaví. Og við sóttum fyrst hjá annarri siðanefndinni. Og þá ætluðum við að vinna í samstarfi við einn spítala þarna sem er í Lilongwe. Við fengum aldrei beint svar frá þeim nema bara allt of seint. Og það vantaði fleiri upplýsingar og það var bara mjög mikið vesen. Við enduðum að finna annan spítala. Þannig að þegar við ákváðum það, þá ákváðum við líka að við myndum koma aftur til Malaví til að klára þann part af rannsókninni. Við erum núna komin á spítala sem er eitthvað klukkutíma cirka í burtu frá Lilongwe. Og ástæðan fyrir því að við erum hérna á þessum spítala er svo að í gær þá fórum við á fund með spítalanu sem ég ætlaði að vera í samstarfi við. Þetta virkaði eitthvað við svona, okkur leið ekkert vel þegar við komum þarna inn. Og allt í einu þá þurfti ég að sækja um einhver fleiri leyfi og þetta virkaði bara eins og við værum eiginlega bara vesen þarna. Þannig að við sóttum alveg um leyfin og svona, en í staðinn þá ákváðum við samt að hafa líka samband við annan spítala í Malaví. Og þau eru bara ótrúlega vingjarnleg og eru bara ótrúlega hjálpsöm að ætla að hjálpa okkur. Og það mun öllum líkindum vera þannig að ég fyrir að koma hingað aftur til að taka sér viðtöl. En á sama tíma þá held ég að þetta muni samt vera miklu bara betra og því að þau eru tilbúin til að bara gefa okkur eins mörg nöfn á foreldrum og við þurfum í raun að halda og ég er mjög þakklát bara fyrir þessa aðstoð sem við fengum núna í dag. Við erum aftur komin til Malaví og við byrjum á að fara á fund hjá Ministry of Health hérna í Malaví og vorum að tala við nefnd sem sér um að gefa leyfi til að gera verkefni, svona verkefni eins og ég er að gera. Og ég fékk uppáskrifað approval til að hefja að standa við að safna gögnum núna í þessari ferð. Núna erum við á spítalanum sem ætlar að hjálpa okkur með verkefnið og í dag þá komum við bara aðeins í heimsókn til að fá svona smá upplýsingar um það hvernig þetta mun fara fram og svona. Hittum manninn sem ætlar að hjálpa mér sem mest með þetta og er eiginlega svona tengiliður minn við spítalan hérna úti og þetta lofar allt bara mjög góðu. Þannig að þetta er bara mjög spennandi og allt bara að ganga í rétta átt. Þegar maður fer til Malaví þá getur maður ekki ætlast til þess að allt gerist á sama tíma og sama hraða eins og á Íslandi. Það tók
ótrúlega langan tíma að gera minnstu hluti sem á Íslandi hefði tekið undir 5 mínútum að gera. Ekkert af gögnum þeirra í tölvu og þetta var ógeðslega langur dagur. Það sem stóð upp úr fyrir að vera það skrítnasta í ferðinni var örugglega þegar við fórum að heimsóttum træp eða ættbálk þarna úti. Maður bara vissi eiginlega ekkert við hvernig maður ætti að búast og já, í hvað maður var eiginlega komin. En þegar við komum þá voru allt í einu fullt af börnum sem söfnuðust fyrir framan bílinn okkar og voru að spegla sig í bílnum sem var mjög fyndið og skemmtilegt að sjá. En það segir okkur líka að líklegast koma ekkert oft bílar þangað og þau voru mjög undrandi einhvern veginn að sjá bíl og sjá sig sjálfan á bílnum. Allt í einu birtust einhverjir menn og öll börnin hlupu í burtu og þá var ég bara, hvað er ég búin að koma með bíl? Seinustu dagar hafa verið frekar erfiðir en mjög lærdómsríkir. Byrjum á að finna þátttakendur. Við finnum fólkið með því að fara í fullt af þorpum sem eru í kringum sjúkrahúsið. Þorpin sem við fórum í eru bara svona strákofar eða bárujárn sem fest niður með steinum. Þetta er bara eins og maður sé mættur í einhverja bíómynd. Þetta var svo fallegt eitthvað að fara þarna og sjá fólk sem á í rauninni ekki neitt en hvað þau voru þakklátt okkur að koma þarna og spyrja spurninga. Á einum stað þar sem var eiginlega ekki neitt þá voru þau svo ótrúlega þakklátt og ég veit ekki fyrir hvað nákvæmlega þau voru þakklátt en þau allavega buðust til að gefa okkur fullan poka af einhverjum baunum. Matur fyrir þeim er svo ótrúlega dýrmætur. Þau voru að gefa okkur örugglega það dýrmætasta sem þau höfðu. Mér fannst það kenna mér alveg margt. Hvað maður tekur oft hlutum sem sjálfsagðum hlut sem er kannski ekki það sjálfsagður og maður er ekki það þakklátur fyrir það allt. Eitt af mörgu sem ég hef lært hérna í Malaví er að sálfræði vitneskja er lítil sem engin en þörfin er mikil.
Eftir að hafa rætt við heilbrigðisstarfsfólk á spítalanum komst ég að því að ef manneskja gerir sjálfsvígstilraun getur hún átt það á hættu að vera sett í fangelsi. Fólki gerir sér ekki alveg grein fyrir því að fólkið hér þarf í raun að aðstoð að halda, en því í staðinn refsað fyrir að líða illa. Heilbrigðisstarfsfólkið talaði líka að það engin aðstoð í boði fyrir börn og ungmenni undir 18 ára sem eru með einhvers konar geðrænan vanda. Einu úrræðin sem þau hafa eru fyrir 18 ára eldri og það líka mjög ábótavant. Þau vita kannski ekki mikið sálfræði aðstoð en þau vita samt að það eitthvað sem vantar. Gagnasöfnunin núna formulega lokið og ég náði að tala við 21 foreldri hegðunarvandamál sem komu í kjölfar heilahimnubólgu af völdum malaríu. Þetta búið að vera ótrúlega mikið ævintýri, við erum búin að fara á ýmsa staði sem ég bjóst aldrei við að við værum að fara á. Inn í þorp og inn á heimili fólk sem á ekki neitt. Og ég líka bara mjög þakklát fyrir allar stuðning sem ég hef fengið. Án ykkar hefði þetta verið mjög erfitt. Hefur veitt mér mjög mikinn innblástur í að halda áfram með þetta verkefni og líka bara fyrirtæki sem hafa styrkt þetta og alla bara sem hafa hjálpað mér á einn eða annan hátt. Takk bara kærlega fyrir allt. Næsta verkefni hjá mér það bara núna að skrifa það sem ég búin að vera að vinna að og vinna úr öllum gögnunum. Svo verða niðurstöðurnar kynntar í mastersritgerðinni minni í klínískri barnasálfræði. Niðurstöðurnar í þessu verkefni voru mjög áhugaverðar frá sálfræðilegu sjónarhorni. Þær sýndu að meirihluti barna virðist vera að sýna ADHD-einkenni eftir að hafa náð bata af heilahimnubólgu af völdum malaríu. Og það virðist alveg vera þörf á að skoða þetta meira. Takk fyrir mig, eða eins og þau segja hérna í Malawi og Tchau, si como.